Поэт пулас тесен этем пулмалла, таса ӗмӗт-кӑмӑлпа тулмалла, тет Раиса Сарпи. Раиса Васильевна Бородкина Яковлева поэт, прозаик, драматург, куҫаруҫӑ 1951 ҫулта Патӑрьел районӗнчи Нӑрваш Шӑхаль ялӗнче ҫуралнӑ. Сӑвӑ ҫырма ачаранах пуҫланӑ. Пӗчӗккисем валли те, аслисем валли те ҫырать. Раҫҫей писателӗсен союзӗн членӗ, Чӑваш комсомолӗн Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ тата Пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк халӑхӗсен Нежип Фазыл ячӗллӗ премисен лауреачӗ. Пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк ҫамрӑкӗсен саккӑрмӗш фестивалӗн лауреачӗ, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ. Виҫӗм ҫул ӑна Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орден медалӗпе наградӑланӑ. Раиса Сарпи чӑваш хӗрӗсемпе хӗрарӑмӗсене поэзи тӗнчине уҫса пыраканӗ, ҫӗр ҫинче савӑнса, юратса, туслӑ пурӑнмалли ҫинчен ҫырать вӑл, сӑпайлӑха, ырӑлӑха вӗрентет. Сарпи сӑввисемпе 200 ытла юрӑ хайланӑ. Харам пурӑнман эп ҫут тӗнчере, харам пурӑнман. Ман вутлӑ чӗре паян та харам пурӑнмасть, ҫапла ҫырать вӑл. Раиса Сарпи харам пурӑнманнине хамӑр куҫпах куртӑмӑр. Паянхи кун вӑл Шупашкар автовокзалӗнче хӑйӗн лавккинче сутӑ тӑвать. Раиса Васильевна, вот пирӗн 77 кӑларӑм ҫӗнӗрен чӗрӗлсе тӑнӑранпа ик ҫул ытла иртсе кайрӗ. Тахҫанах шутлап ӗнтӗ тӗл пулса калаҫмалла тесе. Пурпӗрех сансӑр ниепле те май ҫук. Анчах та килте ларса калаҫас тенӗ ҫӗртех эс пире кунта чӗнсе илтӗн. Халь ку сан ӗҫ вырӑнӗ шутланать ӗнтӗ. Пасар, вокзал тесе калаҫҫӗ. Эс кунта килсе ҫитессе шутланӑ хӑҫан та пӗлен? Пуҫра та пулман. Эп хама кунта космонавт пек туятӑп. Суту-илӳ планети ҫинчи ҫӗнӗ туртӑмлӑ хама ҫӗнӗ вӑй-хӑват паракан планета ҫине килсе лекрӗм кӗтмен-туман ҫӗртен. Анчах та ҫакна каласа хӑварасшӑн. Эп ҫакӑнта киличчен пӗр икӗ-виҫӗ хутчен манӑн тӗлӗк витӗр ҫакӑн пек сисӗм пулчӗ. Эп ларап кӗнеке лавккинче, ҫынсем килеҫ, кӗнекесем илеҫ, эп ҫав кӗнекесене вӗсене иле-иле паратӑп, сутатӑп, хам ӗҫлесе ларап, ҫырса ларап. Пӗр виҫӗ-тӑватӑ хутчен ҫакӑн пек пулчӗ. Унтан ӑнсӑртран ман пата пӗр хамӑн ҫамрӑк пӗлӗш шӑнкӑравлать. Калать, Раиса аппа, эпӗ Мускава тухса каятӑп. Вот шӑпах сана аван япала пулать, мӗншӗн тесен эс ҫынсемпе калаҫма юрататӑн, илсе яр терӗ. Вара хӗрача пулӑшрӗ, ывӑл пулӑшрӗ. Ҫакна вара эп илтӗм те, чӑнах та хама ҫӗнӗрен ҫуралнӑ пек туйӑнатӑп. Мӗншӗн тесен сентябрьтен пуҫласа, иртнӗ ҫулхи сентябрьтен пуҫласа эп халӗ ҫак февралӗн варриччен килте ларнӑ. Ак ҫакӑн пек лӳшкесе кайнӑччӗ. Иккӗмӗш этажа хӑпара паш-паш сывласа тӑрап. Пӗр эрне хушшинче ултӑ кило ҫурӑ чакрӑм. Халь хама хӗрача пек туятӑп. Халӗ студент чухне тӑхӑннӑ хамӑн лыжӑпа ярӑнмалли костюм ӑшне, йӗлтӗрпе ярӑнмалли костюм ӑшне кӗрсе тӑтӑм. Ҫавӑнпа эп хама питӗ кунта сывлама та ҫӑмӑл пек туяп. Унсӑрӑн тата кунта килес сӑлтавӗ ҫакӑ та. Халь ывӑла авлантартӑм та мӑнуксем ҫуралчӗҫ. Халь эпир тӑватӑ пӳлӗмре саккӑрӑн пулса карӑмӑр. Иртен пуҫласа каҫчен килте ман халӑхӗ хӗвӗшет, юлташсемпе калаҫма та май ҫук, пӗчӗккисем кансӗрлесе ҫӳреҫҫӗ. Тата ыттисене ирӗклӗ пултӑр тесе эпӗ хӗрачан картинисене те хам пӳлӗме тултартӑм. Пӗлтӗр тата эпӗ ҫичӗ тӗрлӗ кӗнеке кӑларнӑ. Ман унта Арарат тӑвӗ кӗнекесенчен. Каҫпа унта-кунта ҫапла тӑрса кухньӑна е ваннӑна каяс пулсан черет тӑмалла. Черет те тӑмалла. Унтан тата унсӑр пуҫне тата мӗн те ҫутӑ ҫутмасан ҫамкапа пырса тӑрӑнан е картинӑна, е кӗнекесем хайӗм ҫине йӑтӑнса анаҫҫӗ. Кунта килтӗм те ман кил хамран пушанчӗ тата кӗнекесенчен, картинӑсенчен. Ак куратӑн кунта манӑн хӗрачан картинисем. Вӗсем ӗнтӗ нумай-нумай ҫулпа Перма та, Мускава та, Санкт-Петербурга та, Кавказа та куҫрӗҫ, ҫӗнӗ хуҫасем тупрӗҫ. Хӗрачана ҫӗнӗ картинӑсем ҫырма, рамисене, пирӗсене, сӑррисене илме кӑшт укҫа каялла таврӑнчӗ. Ҫавӑн пекех хамӑн та. хаваслӑх пур. Эпӗ кунта кӗнекесене сана калаҫтармастӑп та, хам калаҫап та калаҫап. Тенӗ пек ыйтуне пар. Ҫук, эп шутлап, астумастӑп, чӑвашла ячӗ пурччӗ пулмалла ҫав кайӑкӑн, леш феникс теҫҫӗ вӗт-ха, вӑл леш ҫунса каять те ҫӗнӗрен. Кункӑш кайӑкӗ. Ҫавӑн пекех эс ман сана ҫавӑн пек ҫав кайӑкпа танлаштарас килет тӗрӗссипе. Тӗрӗс асӑрхарӑн. Мӗншӗн тесен мана ҫак лару-тӑру политики кӑна мар, хамӑрӑн ҫав ҫыравҫӑ ӗҫӗ, хам чӑваш халӑхӗшӗн ӗҫлес, журналсем кӑларас, халӑха хавхалантарас енӗпе питӗ-питӗ нумай ӗҫленӗ май темиҫе хутчен те ҫунса кайма, вилме тиврӗ. Эп чӑн-чӑнах та вилсе чӗрӗлтӗм. Эп 2001 ҫулта 3 кун ҫӳренӗ. Шуйттанне те туррине никама та курман. Уҫлӑх. Йӗри-тавра ҫӑлтӑрсем куҫпа эп тӗлленӗ пӗр ҫӑлтӑр ушкӑнне хура бархат ҫине ҫапла ывӑтса тӑкса янӑ пӗр ывӑҫ бриллиантсем пек ялтӑртатса тӑраҫҫӗ. Ҫав ҫӑлтӑрсем патне майӗпен ҫапла авӑсса ҫӗкленетӗп. Унтан чарӑнтӑм та вырӑсла шутлап, о Господи, я еще не хочу умирать тесе. Ҫав вӑхӑтра хӗрача сассине илтеп, анне, сан ӗҫе каймалла мар-им тет. Куҫа уҫап та, паян шӑматкун вӗт-ха теп. Мӗнле шӑматкун? Паян тунти кун. Атте тахҫанах ӗҫе карӗ тет. Сиксе тӑтӑм та каялла ӳкрӗм. Ман чӗркуҫҫи ҫав аҫа ҫапнӑ пек, ҫиҫӗм ҫапнӑ пек мӗнле ыратса карӗ. Кайран ӗҫе каяс вырӑнне урана ҫапла сӗтӗрсе тухтӑр патне кайрӑм. Ҫулталӑк ҫурӑ ҫӳрерӗм, ман микроинсульт пулнӑ. Пурнас кӑмӑл та пӗтнӗччӗ. Анчах та пурнӑҫ хӑйӗн ҫаврисемпе ҫавӑрттара-ҫавӑрттара ҫавӑрттара ҫакӑнта килтӗм те эпӗ чӑнах та питӗ ӑскалан, эс питӗ ӑслӑ хӗрача. Феникаис ҫак кункӑш ҫӗнӗрен чӗрӗлнипе хама урӑхла ҫын пек, урӑхла тавракурӑмлӑ ҫынсене хамӑн халӑха кирлӗ ҫын пек туя пуҫларӑм. Эп кунта кашни кун чӑвашсемпе калаҫатӑп. Чӑвашсем мана пӗлни, юратни мана хавха парать. Ак ӗнер кӑна ларатӑп кунта ӗҫлесе. Ҫынсем кӗрсен тӑратӑп, кирлӗ таварне илсе паратӑп. Пӗр старик кӗчӗ. Пычӗ те, эп кунта тӑратӑп. Ҫак сентре ҫине аллине чавсаланчӗ те ҫапла мана куҫран пӑхрӗ те сывӑ вулать. Ага. Ман сӑвва мар, хӑйӗн сӑввине вулать. Вара ку сӑвӑҫ-ха теп, кунпа тата чипертерех калаҫав-ха теп. Вӑл калать, эс мана палламастӑн, Раиса Сарпи, тет, эп сана питӗ лайӑх паллап, тет. Эпӗ те ҫавӑнта, тет, автобус кайиччен, тет, сак ҫине ларса канам-ха тенӗччӗ, тет. Сасран палласа илсе кӗтӗм сан пата, тет. Мӗнле савӑнап эп халь, тет, мӗншӗн тесен, тет, телевизорпа курнӑ сана, тет, радиопа илтнӗ сассуна, тет, хӑвна курман, тет, мана Турӑ ҫакӑн пек телей пачӗ, тет. Ӑҫта курмалла, тет. Халӗ, тет, унччен паллашас тесен, ҫынсемпе калаҫас тесен ҫак пурччӗ тет ятарлӑ кӗтес сӗтел. Халь унта укҫа парсан та адрес памаҫҫӗ. Тӗнче улшӑнса карӗ, урӑхланса карӗ тет. Халӗ тет питӗ савӑнтӑм тет. Ҫапла каланӑ ҫынна ӗнтӗ атаккӑнта кӗрсе лар-ха терӗм. Мӗнле ишлешетми ҫынни пулса карӗ. Ман аттене те пӗлет. Кофе турӑм, кофе ӗҫсе ларатпӑр. Калать, Тӗлӗнсе каймалла тет. Нихҫан та ӗмӗтленмен эп Раиса Сарпипе хамӑн юратнӑ поэтессӑпа кофе ӗҫме пултарасса. А мӗншӗн ҫакӑнта, ҫак вокзалта ларан тесе ыйтрӗ-и? Ҫук, питӗ... Шӑпа кунта мӗнле ҫитерчӗ тесе. Пӗртте ун пек ыйтмарӗ, хӑйӗн пурнӑҫӗ ҫинчен каласа пачӗ. Калать, эпӗ питӗ савӑнтӑм, сана курнӑшӑн тесе кӑна каларӗ. Вот тӗлӗнекенни Зина Козлова пулчӗ. Халь эпир пурте юратакан уяв йӗркелӳҫи. Эп кунта тӑратӑп, Зина кӗрет, пӑхкаласа пырать, мана курмас-ха, салам, Зина терӗм. Ой-ой, терӗ, эс, терӗ, мӗн туса тӑран кунта, терӗ. Эп кала, вот, эп ку лавкка хуҫи, хам кӗнекесене сутап, дисксене сутап теп, калаҫса карӑмӑр, вӑл такама ӑсатма килнӗ иккен, вара питӗ-питӗ кӑмӑллӑн, вӑл та савӑнчӗ. Ну, тет, эппин, тет, мӗне, тепре килсен те тӳрех сан пата кӗреп, эп калап, кашни килен-каяна чӑвашсене эпӗ. Кӗтсе илетӗп кунта, ӑсатса яратӑп темелле. Халь пӗр хӗрарӑм килчӗ, пычӗ тӳрех ҫак кӗнекесем патне пычӗ те ҫак кунта хупланнӑ иккен. Вутра ҫуралнӑ юрату кӗнекине курма юратӗ тет. Ман Василий Велокай атте кӗнеки. Кӑна илсе патӑм, пӑхкаласа тӑрать. Шел тет, эп тет, вӗренмен ҫав тет. Пӑва тӑрӑхӗнчен, тутар ҫӗршывӗнчен чӑвашла вулаймастӑп тет. Ман 80-ри анне пур тет. Питӗ-питӗ тунсӑхлать тет. Чӑваш чӗлхишӗн вӗсем вӗреннӗ тет. Шупашкартан пӗр-пӗр кӗнеке илсе йӑха чӑвашла кӗнеке, ҫӗнӗ кӗнеке вулас килет тесе. Вара эп 150 тенкӗ тӑракан кӗнекене 50 тенкӗпех ячӗшӗн те ҫапла автограф ҫырсах авторӑн хӗрӗнчен тесе парнелесе парса ятӑм. Манӑн дисксене, хамӑн кӗнекесене илчӗ. Ҫавӑн пек питӗ-питӗ нумай ҫынсемпе, ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашатӑп. Пӗр кунта кӗрсе тухнӑ ҫын каялла килнӗ чухне кӗрет, таварне те манран илеҫҫӗ, калаҫса тӑраҫҫӗ тата сӑмахлама, тӗрлӗ хӑйсен ыйтӑвӗсемпе канашлама килсе ҫӳреҫҫӗ. Эп кунта мӗнле каламалла, ҫак справка бюровӗ пек те ӗҫлетӗп. Тата мӗн укҫа улӑштараканни те пӗри тепри кунта никам та мӗн улӑштарса памасть. Вот кофе ӗҫесшӗн, мана хут укҫа кирлӗ, улӑштарса пар-ха. Мана шел мар, тархасшӑн теп. Ҫавӑн пек ӗҫлеп. Поэтӑн тейӗпӗр ӗнтӗ вӑл тӗнче уҫлӑхӗнче вӗҫсе ҫӳрекен, чунӗпе унта вӗҫсе ҫӳрекен ҫын пурпӗрех. Ӑна вот урӑхла нимле те ӑнлантарма ҫук пулӗ. Ҫапла ведь ҫакӑн пек ҫӗр ҫинче ҫакӑн пек вырнаҫни, ҫак вокзалта тейӗпӗр ӗнтӗ хӑйӗн кӗтесне тупни, вӑл мӗнле ҫыхӑнса тӑрать-ши вӑл ҫав? Сана хӑвна ҫырлахтарать-и ҫакӑ? Е шалта чӗрмелесе тӑраканни те пур. Пурнӑҫ ҫакӑн патне илсе ҫитерчӗ тесе калатни е эсӗ ҫырлахан ҫакӑнпа? Эп ҫырлахнипе мар, эп кунта савӑнатӑп. Эп кунта кашни кун ирхине пиллӗкре тӑрап, улттӑччен эп апатне ҫиеп, пуҫтарӑнап, шыва кӗреп, тӑхӑнап та кунта уява килнӗ пек килеп. Мӗншӗн тесен кашни кун мана кӗтрет. Хам пурӑнни, эп ӗҫлеме пултарни, ман ура утни, ман чӗлхе калаҫни, ман чӗлхе ҫыхланнӑччӗ. Эп калаҫаймастӑмччӗ. Халь куран эп ташласа ҫӳреп. Кунта музыка кӗвӗ ярап та эп ташласа кӑна тӑрап кун каҫипе чаплӑ музыкӑсене, кӗвӗсене итлесе. А эп калаҫаймастӑмччӗ, эп утаймастӑмччӗ. Эп чӑнах та ҫӗнӗрен. Ҫак пике журнал та, путене те хӑвах пӗлен. Революци хыҫҫӑн 28-мӗш ҫулта тухса вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче 41-мӗш ҫулта чарӑннӑ. Шӑпах 50 ҫул Давыдов анатрисем таран, правительство ҫыннисем таран ҫӗклемелле, ҫӗклемелле, ҫуратмалла, ҫуратмалла ҫӗнӗрен журнала тесе калаҫрӗҫ, калаҫрӗҫ, никам та тытса тумарӗ. Ӑна правительство шайӗпе тумалла пулнӑ. Эп общество организаци ячӗпе туса мӗнре хамӑн сывлӑха пӗтертӗм, тӗрӗссипе каласан. Ҫунтӑм, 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 ҫунтӑм. Сакӑр ҫул кӑлартӑм. Юлашкинчен манӑн пенси те сахал пулса юлчӗ. Мӗншӗн тесен журнала кӑларнӑ вӑхӑтри вӑхӑт манӑн стажа кӗмерӗ. Мӗншӗн тесен эп ун чухне укҫа-тенкӗ тӳлеймен, налогӗ те пулман. Халь эпӗ ҫакӑнта ӗҫленӗ май, индивидуальный предприниматель пулнӑ май манӑн стаж ҫӗкленсе пырать, манӑн пенси те кӑштах ӳсет. Тата эпӗ кунта халӑха хам кирлине туйса килте ларса сӑвӑсем, калавсем ҫырнинчен ытларах ҫыратӑп. Мӗншӗн тесен хӑвах паҫӑр шутласа каларӑн, вокзал пасар терӗн. Халӑхӑн чунне ӑҫта лайӑхрах пӗлен? Пасарта. Кунта пасартипе танлаштарсан кӑшт урӑхларах. Кунта халӑхӗ васкать. Пасарта йӑнкӑл-йӑнкӑл ҫӳреҫҫӗ ятарласа тавар пӑхса. Кунта чупаҫ илӗҫ кӗтнӗ чухне ун пек кун пек кунта урӑх лару-тӑру. Анчах шутлап та Тулус Лотрексем тӗнчипе чаплӑ Франци художникӗсем те, ҫавӑн пекех нумай-нумай чаплӑ тӗнчипе паллӑ поэт-писательсем те ресторансенче, ҫавӑн пекех бомжсем пек килсӗр, ҫуртсӑр ҫапкаланса произведенисене ҫырса пурӑннӑ. Эпӗ вӗсемпе танлаштарсан лайӑхрах лару-тӑрура. Эп кунта хуҫа. Маттур. Яланах вот айккинчен пӑхсан та, ну, хӗрарӑм хӗрарӑма тенӗ пек, ун пек пӑхма тен пултараймасть. Арҫынсем илеме пӑхса ҫавӑн пек ҫӑвар карса пӑхмалла. Эп яланах хам ҫавӑн пек пӑхап Раиса Сарпи ҫине. Вӑл. Тӗрлӗ ҫӗршыва кайса ҫӳресен чӑваш кӗпи тӑхӑнса ярса патша майри пек утса ҫӳрени пирки нумай ҫын каласа панӑ мана. Пурте куҫне-пуҫне чарса пӑхаҫҫӗ, тӗлӗнеҫҫӗ, сӑн ӳкерӗнесшӗн пӗрле. Вот ҫав япала, ҫав патша майрин тейӗпӗр ӗнтӗ хӑвачӗ ҫак пӗчӗк кӗтесе кӗрсе ларни маншӑн шӑнӑҫни ҫакӑнта ҫав тӗлӗнтерет-ха. Поэзи вара кунта ҫухалмарӗ-и ҫакӑнта килсе? Эпӗ кунта татах калатӑп, тупӑш илес тесе те мар. Эп кунта уҫӑлма килсе тӑтӑм. Эпӗ хама ҫавӑн пек мӗн лӑплантартӑм. Халь ман килте йыш нумай, манӑн ҫакӑн пек ыйту та пурччӗ. Кӗҫӗннисем валли ҫак е хам валли ятарлӑ пӗр пӳлӗмлӗ хваттер, ӗҫ пӳлӗмӗ арендӑна илсе ӗҫлесе ларма. Анчах ӗҫлесе ларӑн та патшалӑх кӑлармасть. Мӗн тума кирлӗ сан ҫырни? Ҫынсем акӑ ҫамрӑк ҫемьесем 10-15 пин тӳлесе пӗр пӳлӗмлӗ хваттер илеҫҫӗ. Вӗсем ҫын патӗнче е патшалӑх организацинче кун каҫипе ӗҫлеҫҫӗ, пӗр 12 сехет каҫпа ҫывӑрма килеҫ хӑйсен килне. Ман та ҫавӑн пекех кунта эп кунӗпе ӗҫлетӗп, арендӑна илнӗ те ҫак хваттере килте ҫывӑратӑп. Ҫавӑнпа шайлашать ман. Анчах та ҫак, ну, халь ӗнтӗ пенсире пуль тесе шутлап, ҫапла вӗт? Ҫичӗ ҫул пенсире эпӗ. Пенси хыҫҫӑн тата ҫичӗ ҫул Чӑваш патшалӑх университетӗнче, халь университетсем икке пулса карӗҫ те, ҫавӑнпа тӗплесе калап, Илья Николаевич Ульянов ячӗпе хисепленекен университетра искусство факультетӗнче вырӑсла История чувашской литературы, культура искусства, чувашский язык, чувашская литература текен предмета ҫур ставкӑпа ӗҫлесе тӑтӑм ҫичӗ ҫул. Манӑн мӗскӗн пенси ҫумне тепӗр ҫур пенси хутшӑнатчӗ. Программа, ултӑ программа турӑм. Укҫа преподавательсен, вӗрентекенсен ӳсет ҫӗнӗ ҫултан терӗҫ. Унтан ҫавӑн пек лару-тӑру пулчӗ пӗлтӗр. Ҫав предметах, ҫав сехетсенех мана ыйтрӗҫ, Раиса Васильевна, кайри числапа пӗр уйӑхран ҫырса пар-ха 0,25 чӗрӗк ставка тесе, атту кунта вырнаҫаймаппӑр. Юрӗ терӗм, эс пенсионерка вӗт-ха теҫ. Мана ӗнтӗ тухса ҫӳреме пурпӗр, халӑхпа калаҫма май пур тесе ӗнтӗ студентсем мана юратаҫҫӗ. Вара эпӗ ҫырса патӑм. Чӗрӗк ставкӑпа ӗҫлерӗм. А сентябрь уйӑхӗнче мана каларӗҫ, ултӑ сехет юлнӑ пулӗ те чӑваш чӗлхи, Мускав кӗскетни, пӗлмест-мӗскер, ҫавӑнпа та кунта халь чӗрӗк ставкӑпа та ӗҫлеме май ҫук тесе. Эпӗ йӑл култӑм та тухса карӑм. Паллах, питӗ хытӑ кӳрентӗм. Питӗ хытӑ кӳрентӗм, мӗншӗн тесен плансем нумайччӗ. Эпӗ хӑш-пӗр преподавательсем ҫинчен уйрӑм кӗнекесем ҫырма материал нумай пуҫтарнӑччӗ. Важоров ҫинчен кӗнеке кӑлартӑм. Морис Николаевич Яклашки ҫинчен пӗтӗмпе хатӗрлесе типографине панӑ ӑна. Конференцисене хутшӑннӑ. Халь те шӑнкӑравларӗҫ халӗ ҫак пуххи сборник тухнӑ тесе. Ну, юрӗ, ҫамрӑксем ӗҫлеччӗр, факультетне те аран-аран ҫӑлса хӑварчӗ. Ытти факультет ҫыпӑҫтарасшӑн пулнӑ. Студентсем пур ман пата килӗҫ. Эпӗ пӗлтӗр Вика Захарована пьеса ҫырса патӑм. Манӑн пьеса тӑрӑх, сӑвӑлла пьеса тӑрӑх мюзикл ҫырчӗ, пилле килчӗ, хӳтӗленчӗ. Хӳтӗлев вӑхӑтӗнче Морис Николаевич Яклашкин, тӗнчипе пӗлекен дирижер, музыкант, куҫне-куҫне чарса пӑрахрӗ, калать, эпӗ чӑваш ача-пӑча музыкине хамӑн пилӗк пӳрнене пӗлнинчен лайӑх пӗлетӗп. Халиччен кун пек тӗслӗх пулман. Сирӗн тандем питӗ хӑватлӑ, мӗнлесӗр хӑвӑра тупма пӗлнӗ ҫав Вика Захарова ҫамрӑк студент-композиторпа сире эпӗ пехиллетӗп тесе малтан Викӑна питӗнчен тесе чуп туса илчӗ, мана карчӑка чуп туса илчӗ. Ҫав хисепе, ҫав чаплӑлӑха йӑтса ҫӳреме питӗ-питӗ мӑнаҫлӑ. Морис Николаевич вӑл кашнине ҫавӑн пек комплимент каламасть. Вӑл маклашка та пама пултарать вӑл наянсене. Тата халӗ пирӗн Аня Горинова текен тепӗр студентка, вӑл пӗлтӗр пӗтерчӗ, кӑҫал параллельно вӗренсе пӗтерчӗ, вӗренсе пынӑ. Икӗ институтра пӗр харӑс мӗн талантлӑ хӗрача. Юрӑҫӑ, композитор, дирижера вӗренчӗ Морис Николаевич ученик пулса. Вӗренекенӗ пулса. Халь ҫак Капустин патӗнче дирижера мар, режиссера вӗренсе тухрӗ. Пирӗн унта институт пӗрт-ха, салют патӗнче институт культури тени, культура институчӗ ҫавӑнта вӗренсе тухрӗ. Татах вӑл таҫта каймастчӗ-ха, ман пата пычӗ Раиса Васильевна, вырӑс хӗрӗ ӗнтӗ вӑл. Тархасшӑн мана пулӑш-ха, ман хамӑн маларах ҫырнӑ юрӑсене те усӑ курас килет. Режиссер пек кӑна мар, мана композитор пек те хама кӑтартас килет тесе. Вара вӑл ҫырнӑ юрӑсене шутласа, унӑн кӑшт шухӑшӗ пурччӗ, ҫав шухӑша аталантарса «Свет любви» ятлӑ пьеса вырӑсла сӑвӑлла ҫырса патӑм. Халь хӳтӗлерӗ ӑна вӑл. Вуннӑмӗш числара, февральте, 12-мӗш числара эп кунта килсе лартӑм. Но эп ҫӳретӗп, халь темиҫе кун халӑх патне хамӑн литература ӗҫӗсене пӗтермен. Нумаях пулмасть ача-пӑча библиотекинче ҫамрӑксемпе, ачасемпе ҫамрӑксен библиотеки хаккында инҫех мар. Унта пулчӗ ҫӗнӗ ятсем шыратпӑр кӗнеке презентацийӗ. Эп ӑна киле те илсе кайман-ха. Кунта акӑ ҫак кӗнекере икӗ ҫул ирттернӗ конкурс итогӗсем, ӗҫӗ-хӗлӗ. Кунта пӗрремӗш конкурсӗнче те эпӗ жюрире пулнӑ, ларатпӑр кунта. Так. Тепринче те питӗ чаплӑ кӗнеке ҫакӑн презентацине кайса ҫамрӑк талантсене пехил патӑмӑр. Кайран чупса килтӗм те лавккана уҫрӑм та тата ӗҫлеп. Унта вӑхӑта ирттертӗм тесе автовокзал хупичченех лартӑм. Компьютер тӑвас пулать вӑхӑта. Тин кӑна мана карчӑка тесе каларӑн тин кӑна эп тӳрех кайса ӳкеттӗм чӗтресипе калас. Мӗнле ун пек калама хӑв ҫинчен ун пек калама? Ҫук, вӑл карчӑк тени вӑл питӗ хисеплӗ вӑл. Да, карчӑксене чи ӑслӑланса ҫитнӗ вот мӗнсен Вӑтам Азинче шурсухал теҫҫӗ. Чӑвашсен яланах хӗрарӑмӗсем паттӑр пулнӑ. Чӑваш карчӑккисем вӗсем ҫав ӑс шайне ҫӗкленисем шутланаҫҫӗ. Ҫавӑнпа эп хама карчӑк теме пӗртте унччен пенси карчӑкки, пенси пики тесе калаттӑмччӗ, пенси пикисем тесе. Халь акӑ 63 тултарса утмӑлтатта кайрӑм кӑҫал. Ҫавӑнпа хама карчӑк теме пӗртте вӑтанмастӑп. Мӗншӗн тесен мана хам карчӑк тесен те пурте эс ҫап ҫамрӑк курнан никам та сана вӑл ҫулта памасть теҫҫӗ. Ӗҫлесе тӑрап ҫакӑнта ҫап-ҫамрӑк ҫын йӑл кулса кӗрет. Тӳрех паллӑ, чӑваш мар, вырӑс. Кӗнекемен сывлӑх сунчӗ. Девушка тесе калать. Ага. Девушка тенипе те мар. Пычӗ, мӗне, я вас где-то видел, тет. Пӑхрӗ-пӑхрӗ те, вы Раиса Сарпи, тет, к нам в школу вы приезжали, я из Новочебоксарска, тет, сейчас живу в Санкт-Петербурге, Санкт-Петербургра пурӑнать. 40 кун аннене пытарнине паллӑ тума килтӗм те, тет. Ман кӗнекесене илчӗ. Ман кӗнекесем ҫинче телефонсем, адрессем пур. Дисксене илчӗ. Унтан пӗр вуласа тухап тет. Кайран пӑхап та темскер чик турман телефонра. Уҫап та мӗне Раиса Сарпи вы красавица тесе ҫав ҫамрӑк пулмалла. Кам тата мӗн комплимент каласа хӑвараканни. Вот ҫавӑн пек хавхалантараҫҫӗ красавица красавица мар-и, пике-и пике мар-и. Эп хама кунта питӗ-питӗ ҫунатлӑ туятӑп. Эп ывӑнмастӑп. Кунта туятӑн, урана кӑна шӑнтмалла мар. Мӗншӗн тесен мрамор урай, сывлӑш кунта лайӑх. Сывлӑш лайӑх, хаваслӑ тата ман пата питӗ нумай юлташсем килеҫ. Ман пӗртен-пӗр ӗмӗт халь Наполеон планӗ мар вӑл. Пӗрремӗш кӗнекене ак кӑлартӑм. Ҫакӑн пек 10 кӗнеке кӑларасшӑн. Компьютерта манӑн 10 кӗнеке кӑлармалӑх материал. 500 страницӑлӑх ҫакӑн пек кӗнеке кӑлармалли. Хуплашки ҫине эпӗ хуплашки ҫине хамӑн хӗрача ӳкернӗ ман портретсене вырнаҫтарасшӑн. Ӑна та реклама пултӑр тесе кунта та вот ӑна пулӑшас тесе тӑрӑшатӑп. Вот пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн пенси укҫине пуҫтарса тата ӗҫлекелесе хама хам хавхалататӑп. Хальлӗхе укҫи-тенки килни курӑнмасть халӗ, тупӑшӗ пӗр уйӑх кӑна ӗҫлеп. Халӗ пӗтӗмпе, пӗтӗм пенси укҫи ҫак лавккана кайса пырать. Мӗн те хурланма хурланмастӑп, шутласа илтӗм. Кунта киличчен лучше тепӗр кӗнекене кӑлармаллаччӗ тесе. Ҫав вӑхӑтрах шухӑш килет. Кӑларма кӑлараттӑмччӗ те, ман вӑл килте тата тепӗр купа пулатчӗ. Сывлама та ҫуккӑ ун краски шӑрши те. Мӗне типсе ҫитмен халӗ тухнӑ хыҫҫӑн ачисем пӗчӗкки. Вара шутларӑм, ҫакӑнта манӑн пулать склад, ҫак лавкка, пӗтӗм кӗнекесене кунта илсе килеп. Мӗнӗсем сентрисем пысӑк, ак ҫак мӗнӗсем те, ешшӗкӗсем те кӗнекесене килтен илсе килсе хурап, пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн вырнаҫтаратӑп. Ура утми пуличчен эп ҫакӑнта ӗҫлесшӗн.